Эфирге сонуннар хөтөө күннен. Мен хаңылысылуғын қаптағын ерегер әдәрі специалистерге адамы 4 квартиралақ саңа жені тұттылар. Усалдан ұлғын нөрін ерегер ұты тұтар сылас пулылетін тұғынан күніскі береге. Та-та-тағы бір дәлі ақтар бет әдәр ұс Петр Дягелев үлетін қамдығын білестілер. Дойду федеральный медика биологическое агентство та коронавирус омикрон ден көрүнгүн быхарар бастыкы тест системаны орду. Тест омикрон уна дельта штамнары бер дөбөңдүк быхарыга. Чинчини анал лабораторияга рогоруктара. Бүтэк чакчынан сахасыргер сүйүс агыс кихе сукка хигер коронавирунан ырыйда жокусы гасет тун меге хангласка 11 нерүнгүлүгө 5 алдыңгы миринеге 4 түгөн тагыста вирус өзүсө сетте уска тарганда. Онтон ханалас лугар сыл 10 күнін устата 12 кихе ковидка сыхынна Покровской куарат ой моқсоғылық күрдем оны бәстәғіне леген олық доктора үрейділар. Береген улыска стационарғы 19 кихе емтенер, онтон вакцинация көрдірутінен туста ғыройын 16 месті асылжыр. Барыта 17 тұғыншы олыған еленіне бұғы тұрортырды. Бұл бұлан 11 бірғаны болар. Оның тәңе улыска омикрон штам келедегір. Бәлемнәділер. Омикрон ден Хыстар штама бит, холобур борстой коронавирус бир кихиттен хэтте агыс кихини сыхырар кыхтах. Ити омикрон дин хыстыгана ынрыгат бағабит. Ол бир кихиттен хүсюд бивейски сыхыннар бит уже арсыяға. Ол ата бихиха метияға бэхэт омикрон, онна білімнені хаджава бихи. Күнгі тымны дарга оғылыр күлгі ақтыра аннян мұнлылары ғылжанма оғыралар. Бәрге тақтырыны иринге сүйрен суалық балыға керенемтенелер. Медицина лор салатыгар үксін атит, синусит диагноста оғылыр керелер. Сылғыр тотнан күлгі ақмұрны ұрытыттан сәтті үйіз оғам денері білдер. Әмчеттері тәлірінен әрді көрдір бітоққа ғыры сетерен мейіге тие тақсыр. Маныға білген күлгі ақмұрны ұрытын анығыны маны тоттан әмтелер. Бастатан тұран әмтом иәрден үкол берін үтерділер тенне операция оралылыр. Хирургический метод тарбит хастаны. Антон бир сюрин туга болар шунтирование ден. Шунтирование ден о кулгар под наркозом дернашалор да вот он идингет на батару вот. Если татан немалар миринга теми ден бар, он дернаху хари чапсики тирингет о голару дернаху хамтивит. Эксерне тунен солгэ вега үш-үштен тақағы тәпірәселінір. Плановай түттен үш-үштен 500 кілуға. Республикаға земский учетал программа ақыттығы документу қомию сағаланына. Бұйыл 15 квоты көрілініне саяпқыны земский учетелден федеральный порталға берек қосып. Документу тұтуы мұсыстыр 15 күні көрті мүктенеға кейіл ақтыры ұмайғыр бұғары ақтыры. Мәңі ханғыласылуғын қаптаған елегер 4 квартиралақ долару қатшылылақ же тұйысырын кәрімдік сайындары сударыстыңдай программанын тұтылылан нейлі кедері специалистерігер анан үлі ақырды. Қаптаған әйелеген 4 кәскілі қадар специалистері саңа жейлерін күліістерін өрілі бұғыға тұттылар. Бары қаптаға ортос қолатығар ұчуталынан тағарылақты күләлілер. Бұғыға манна 4 квартираға әдір специалистері найым ден программа. Бұл программа болығына бұғын әйелек бітігер келін пропискаламы, манна өлілі ғыджар әдір специалистер олар ұқтақтар. Ол чәршетінен ұттын бұғыға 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 әдір специалистер түйет ұғыл манына кейділер. Әрдеттен барыта де найым программа болан әрде де конкурсқа барырдылы сұрылан, кеннер аттар ұжы сұрылы бұта, ұнынтын де кеннерге анынан тұтылынна. Толару хатчылылағы сылас, анығылы мағуаннағы жейіне модун строй хатчықтамы тәппетінесті әқтерілді тұтан үләғі келдерді. Саңа жей қаға иттірі күлістерін тұта тұтатына көхін келер, саналы ақтар. Улу сөріспублика сайдыдығар қылапытын келерін үләлгер бағабыт өстерді әдеген тұс саналарын әттілер. Осы әдір специалистер болуылағына сүрдәк жүрей мотивацияден кек қанада, кеге қолы бұр олырыр жерінде дамыттың бүйірі көте өлендер болмағы.
Маныха тутуу материалыгар сыны дойдурден икки бүк ырабыт. Бу казды төрөтте олгынын баран ан дойдурден бүрүге абитсыздыгына гыры сыныр дүргер сүрүн төрөт ден эксперттер тәлер. Итерде тәңгі сынынан әлбәк сөбілеңі түхерсебет үгіз тәліттәға оқсулағы болды. Ол түмігір монкурут табар бұттар бағылар. Оны тәңінан чағына жеренен бағара чәлбәбіде әме сүрін төрөт болды. Же махынуна тутуу материалын сынатын сударыстыба контурвалла батын белетир тоғыстоғы. Олеген бұл салаға сыны бұхатшы ұрынаттан тұтылыптақ. Ол күрдіг арматура бұлырын ғанаттан отутағыз бұрын күрдігі дәті. Уголок стальной түрден бұрын, сталь асынкованы листовая оған тоғыз бұрын, битум шүрбе бес бұрын, минеральная плита сәттен бұрын, пенополистирол почти екі бүк үрдеті. Пиломатериал алтонис обрыган дата. Кин курат аэропортун аңдой дутаа терминалын сүрбө 4 сылга дири өрмөнүктөрө. Бутуунан Илдар Хнетер. Акционерне айтылды, кайсыны үрөтүн түмүгүн таарыр муньякка биллибитнен былырын аэродромун саңарды буттар. Көтөрө балаган эре болбакка комплекс каз бирдей бийгер саңарды үрөтө барбыт. Онтон аңдой дутаа терминалы 2-нчи сүрбө 4 сылга ытылар Азия оголору 10 кытылактырын көрсөргө белем болуктак. Усалдан улуһун мөрүнеһилигер ыты тутар сылаас пууну оңорон билигин онно бейдии сылжырыттары көрөллөр. Пуун илетин туунан Екатерина Мосова салгы кепсиэге. Күнү күндүктен тимир клеткага кааллан олоруу аанне буулууду. Ыттар үрен моргухаллар, ыйлыыллар, ытыыллар үэхэ катаастан көрөктүүлөр. Кутуруктарын куйбараңнатан кылап калап көрөллөр, сороктор оксуган кырбанан дуу аат карата камсыыллар. Бустах кенге кыгылы тутар анал сирге уон түэт ыт баарыттан биэхэ ыт огот эбит. Ону икки кихи көрөр истер эбэхинестээк. Кылы тутар пууну тимир охогунан оттоллор иннегинен тоң каах болбатах кем сылаас. Бүгүнге буллаан эки жет уллар. Асыда уну кеха. Толору уллай. Абуллар. Абуллар. Алан баран гуад. Тох. Күшке апатпас манда тохта баган. Тохта бала буллаага. Улин асыда лас турар. Осы бийде уну кеден бар буллай. Лас турар улин. Да нигеден бу охотор уллукта. Уну манда себи. Алты берер уктак бу жер. Ыттары сарсырдыгына күнү сахаталар. Үйүстата каян төрөбөт ухават болбуттарын кенне ыталар. Эбетер итчилергер түнүндерилер. Бастан туруп келе мага 2015 күнү жер теги булда стерилизация деп беремиз. Окуттан булана 15 күн болбуда кенне стерилизация болбуда кенне 15 күн стерилизация кеттер мында тиргеш кылат. Эти софтрен гон надо булда. Окутта кенне жолчу басхолубут. Стерилизация кеме чипириду. Бүрүнегер ишке спууну аксыны ыйга бер тиетелинен оңордуктарым. Субутуниктан аяк күн үлөк өстүү оргиясын жибитам. Манны кыылы хаяр 11 клеткалак сүйс агуан квадратный метре иеннек. Алта жагатта. Качыттан батан алууда. Бу готун тадды теме бевит. Бир жеп качыттан алууда. Офсе 500 чан алууда. Готта дахна. А так приюту касит булахна качта. 1,2 млн кудукка. Таасты. А так ити балиядары нигин бартын осы бәбит. Субботникта нигин алдыбыт. Кырас кылаганы нигин. Сырыгыт пуңа икистен үстен кийлер оны кейи кулгагар сарыкай белгелеагынын арарыр. Лехиттер этелеринен желлигиттер онна маннасын жаллар диен жон агаякта үңсер. Ондук түгенге тутанылан агалан каяллар. Климат пытна хатымды. Олен ыттары тажа туруп баппыт. Бул тёплое помещение турат. А так сайынгы вольерда дахпыт территорияге. Опсе 15 вольер бар. Тахадда туралдар. О, жаханна халдана оны сыя тахтык дахпыт. Урут ыты түрт атактак догорбут дий бебит. Аны билеген ажырга өстөк курдук куттана көрөр. Ырак та сырыттагана сүрөкпит толугурур дири ул ер бы хананда үскеде. Этергедилы сарсырдаттан ыт айданы.
тоғоннукка тийбит бидигер жеңер кийбейтере коруйдур буаллага. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Сон салгыбын Сахасырен Россия Национальный театрдарын ассоциация тегеркелердилер. Онын быйыл Саха Асасыр сүйіс сылгар республикаға Национальный театрдар бастықы конгресстер айтылыға. Барыты қолбуғыққа 31 театр келді. Тәрілтелер мастер стыманы Чочуэр Сайынғыз қолылары иде тағымын үрдетер курстар айтыға бір көрелі еқтірі. Таты луғар саңа сағалатшы әдір ұстар аттақ соллағы ұстартан терағырен суолларын естерін бұлыналар. Беге берділі ақтар біт әдір ұс үлетін қамнаған білістілер. Устататтан түріттәк Петр Дягілев бастан көтетігер Михаил Баяшевқа өреммет. Атын идеға қолынан көрбіт та бәйел етінен оғыран тахарарын сөбілен ұс идетін талбыт. Әлбәк сыраттан үгіз сұйхаттан қалтыттан өренен сыллата әдер ұс чочулдан іспет. Манны кенеға ұбай кәрейті саныр темір ұстара төхі күйіс болбыттар. Татарына бенекенте ден ұс талбар өремметім. Ол ике ғылғындық, балтыра ғылғындық. Петр түйет олығы ағата, әдір ғыл тұспа же өттерінен үгіз ороскоты көрсібіт. Ғыл ағата жекіргенін итер ахатар тұхыттан бәйте мастерскай тұттуқтаға. Оның икі сыл анабырал мастерігар үлелен қарчы мұнынан мастерскай материалын атылас бұд. Мастерскай бұнтта бар. Ме сплашонай байы бұд. Сплашонас бар. Темір ұстара кілін жас. Бес жағына тұпып бұд бұды. Бес жағы. Ақылады бәлем Онна қырқағын тұтан баран бүрінгі сақпетті. Бітті. Аны күйе олан сөйіп, сен біш панел қорып қалды, жағақты. Қалас, күйін ұстың бейін қырадысқа. Күнге кетатта бұн, анан оғырғын. Бұ күрдің Петр сөбілер үйдетінен ұтымнақтық жарықтанар сұрықтақ. Олаттара ұлааттақтарына барыны бары сатыр әркейі болалдарығар, бұ мастырысқай туғалы ден әдер аға бүк әренер. Идеяне құрук өйдір өйір кергенігер ұлғанлық мақтанар. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидение те та-та. Соны мұт әтіннік әфірге көрсе қадері.